Беҙҙең эраның 5-нсе, 8-нсе быуаттарында Урхун һәм Инәсәй буйҙарында ташҡайҙарға соҡоп яҙылған руник ҡомартҡыларҙа әйтелеүенсә, Белгә ҡағандан ҡалған киң илде тағы киңәйтеү ниәтенән һәм уны ят бауырға бирмәҫ өсөн яуҙан яуға сапҡан, яуҙа дан шөһрәт тапҡан, уның Күлтәгин атлы ейәне хаҡында шул ҡомартҡыла йыш ҡына ажарланып ул дошманға уҡталды, аҫтындағы аты үлде, үҙе ҡалды тигән һүҙҙәр ҡабатлана. Әле һүҙ барасаҡ кеше ҡаған түгел, хан түгел, хатта бәләкәй генә түрә-ҡара ла түгел. Әммә уның да иле иңләп сыҡҡыһыҙ, халҡы һанап бөткөһөҙ. Ҡасандыр ата-бабалары ул илдең сиген Арал диңгеҙенән Алтайғаса йәйрәп ята башҡорттоң далаһы тип билдәләһә, ул иһә «Широка страна моя родная» тип үҫте. Шул киң илде яттарға бирмәҫ өсөн, тағы ла киңәйтер өсөн, алыҫ бабаһы Күлтәген кеүек арғымаҡҡа атланды. Ажарланып дошмандарға уҡталды, уның да аҫтындағы аты үлде, үҙе иһә имен ҡалды. Тик Күлтәгин ғүмер буйы яуҙа йөрөп, 6 тапҡыр ат алыштырһа, беҙҙең ҡаһарманыбыҙға 4 йылда 32 аты менән бәхилләшергә тура килә. Насибы булғас, үҙенә иһә имен-аман иленә ҡайтыу бәхете тәтей. Эйе, төшөнгәнһегеҙҙер, һүҙ Бөйөк Ватан һуғышы ветераны хаҡында барасаҡ. Ул Баймаҡ районы Темәс ауылында йәшәй. Уны был төбәктә генә түгел, башҡа тарафтарҙа ла ҡарты, йәше, йә күреп, йә ишетеп, йә төрлө баҫмаларҙан уҡып яҡшы белә. Ата-әсәһенән мираҫ булып ҡалған Миндеғол Арыҫланов тигән исем шәрифенән тыш, был аҡһаҡалды һәр кем Шайморатовсы, Кусимовсы, гвардеец тип таный. Хәстә тәүге Ватан һуғышы ҡаһармандары хаҡында халҡыбыҙ ижад иткән эскадрон йырында әйтелгәненсә, ҡындан алып алмас ҡылысымды Урал ҡаяһына ҡайраным тип Миндеғол ағай 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһы ойоштора башлаған дәүерҙән алып, ошо һуғышсан соединение үткән яу юлы тамамланғансы, уның составындағы 1-нсе полкта хеҙмәт итеп, үҙен мәргән тупсы, алдынғы расчеттың талапсан командиры, кәрәк саҡта ҡылыссан кавалерист итеп танытҡан. Башҡорт халҡының яугирлек традицияһын дауам итеүсе, Беренсе Ватан һуғышы ҡаһармандары Ҡаһым Түрә, генерал Ҡудашев ише батыр сәрҙәрҙарыбыҙ данына дан өҫтәүсе генерал Миңлеғәле Шайморатов, Таһир Кусимов, Сәйфулла Хәбиров ише полковниктар етәкселегендә башҡорт атлы дивизияһының дан ҡаҙаныуында Ленин, Ҡыҙыл Байраҡ, 2-нсе дәрәжә Суворов, 2-нсе дәрәжә Кутузов ордендары менән бүләкләнеүгә Чернигов тигән маҡтаулы исем алып, 16-нсы гвардия кавалерия дивизияһы тип аталыуға ирешеүендә Миндеғол Арыҫлановтың да тос өлөшө бар. Дивизияның 3860 яугире орден һәм медалдар менән бүләкләнгән тип әйтәләр икән, шуларҙың данлы исемлеген башлаусыларҙың береһе гвардия старшинаһы Миндеғол Арыҫланов булыр. Фашисты Германия беҙҙең илебеҙгә һөжүм башланы. Москванан рөхсәт ителде. Башҡорт атлы дивизия төҙөгө тинеләр. Шул ваҡытта 1941 йылдың 13-нсе, 14-нсе ноябрендә Дим йылғаһының буйында, Дим станцияһының буйында башҡорт атлы дивизия башланды. Миңнеғәли Шайморатов полковник килде, командир дивизия булып. Таһир Кусимов беҙҙең командир полка, Сәғит Эливаев политработник булып килде. Бик оҫта, бик аҡылды командирҙар ине. Бер ваҡыт эскадрондарға, взводтарға бүленеп бөткәндән һуңынан Баланова тигән бәләкәй генә ауылда халҡа һалдаттарҙы индерергә рөхсәт ителде. Депутаттар инә лә әйтә, мына һалдаттар һеҙҙә ята урын бирәһегеҙ, һеҙҙән улар ашарға һорамай. Занятиеләр башланды. Көн-төн ат килә Башҡортостандан. Бөтә булған байлыҡтар, әле йыһаздар үҙебеҙҙең Башҡортостандан килде. Уҡытмаҡсы булды. Минометчиктәрме, да, икенсеһеме, өсөнсөһөмө. Үҙгә арыуҙан ҡарап торған бодрыйраҡтарын бәләкәй командирҙар курсы уҡытырға алдылар инде. Командир отдельный курсына керҙем. Рус телен бәләкәй ауылда йәшәгәс, бер грамм да белмәй тип әйткәндә лә яңылыш булмаҫ ине. Нимә тип әйтә, отып алам да нимә тигәнен, шуны яңылыштырмай торған хәтерем булды. Курсты бөткәндән һуңынан беҙ һәр ҡайһыбыҙ Лидер подразделениеға, командир отделение итеп, отделение ҡабул иттек. Апрелгә тиктем, йөрөнгән һуңынан центральный штабтан Москванан кеше килеп, беҙҙең хәрби хеҙмәткә өйрәнгәнебеҙме, юҡмы, шуны ҡаранылар. Беҙ уйнап күрһәттек инде. Былар усыбай бит иткән тигән булып, ҡупайтып, беҙҙе әҙер тигән точка ҡуйып ҡуйҙылар инде. Көндәрҙең береһендә йыйналдыҡ. Обком партияның бик дәү кеше тора ине ул. Беренсе секретарь, беҙҙең Шаймуратов генерал барып, тегенән знамя ҡабул итте. Знамяны ил алдында аҡлаясаҡмын тине. Үҙебеҙҙең илебеҙ өсөн, тыуған илебеҙ өсөн мин был знамя менән фашистик Германияны ҡырып сығырға вәғәҙә бирәм һәм үҙемдең иптәштәремә ышанамын тине. Беҙҙе хәҙер тимер юлына әҙерләнеләр. Аттарыбыҙға анда бесәндәр алып эскә. Һәм шул тимер юлы менән беҙ Тула өлкәһенең Тульский область станция Турды тигән ергә тиктем барҙыҡ. Беҙҙән алда барған икенсе частар Крушиньяға эләккәндәренә немец килеп бомбить иткән ине. Алым йылғаһының буйына барып, минең отделениегә ошо ерҙән окоп ҡаҙағы стрелковой окоп тип командир взвода ҡушты Баев. Ҡаҙып тороп бөткән һыу сыҡты ла ҡуйҙы. Йомран шикелле булып ҡалдыҡ, хәҙер ултырырға мөмкин түгел. Ярты километр артҡа арыш араһына килеп яңынан окоп ҡаҙып яттыҡ. Бер ваҡытта командир эскадрона йүгереп килә старший лейтенант. Товарищ Арслан, поднять свое отделение, занимайте первую оборону. Ай, первую оборону, һыу сыҡҡан ер бит инде. Внимание, отделение, за мной стой тип тордом да, алға киттем дә барҙым. Немецтар күренмәй әле пока. Алар бер сәғәт ярым алда һыуар яғында бик тирәктек һәйбәт урын бар, шунда бик оҙаҡ алар килеп туҡтағайны. Бәхеткә ҡарашы беренсе, әле Хоҙаның ҡушыуы булыр инде. Ныҡ итеп тороп эсеп алған тегеләр, хайуан хөкөмөнә ҡалған сәскәндәр. Шунан мында килеп, хәҙер отделениегә килеп, ошо еребеҙҙе һыу булғас ятабыҙ инде. Әле аның теге бөгөн ашаған да юҡ. Һыу эсә килә, һыу эсеп алып туҡтанып торһаҡ, төтөн шикелле теге небедән сыға башланы. Был атлап килә ята, мына һеҙҙең шулай күреп торам. Шул ерҙә хәҙер иҫкә төшөп ҡалып, справа слева по одному товарищу по противнику огонь. Айтпайым атып бергән булды ул, бына тарих гел гәзиттәр элеп төшөрҙө инде аны, бахырҙы. Эләкте, эләкте, иҫеректе атып йыҡты. Йәшенмәй ҙә хайуан шикелле атлап тик килә. Атан бүлтерәм, атан бүлтерәм. Мин үҙем һәм бүтәндәрем. Шулай итеп тегеләрҙе тетеп алдыҡ бит безобразие. Винтовка ғына инде бит ҡулда. Автомат юҡ, юҡ. Беренсе мәртәбә булманы. Только винтовка. Айтбаев шутик чувствовал өсөн. Иптәш командир, шулаҡ аяҡтан өс кеше баҫып килә ти. Мин әйтәм, кейеменә ҡара. Иптәш командир, күршеләге фәлән фәләнов килә ята ти. Офицер. Килде лә был нисек тине хәлдәр? Мин әҙерәк маҡтана биреп ҡуйҙым. Күрәгеҙ бит тип. Ручный пулемет алған. Вот молодец. Эскадрон кешеһе. Тегеләр инде эскән кешеләр килеп сығып тора. Баяғы лейтенантым ручный пулемет менән атҡанда, мына теге совхоздың кәсилгән нисек ни шуны шикелле датавы иҫерек тоғы килеп бәхет булды бит. Ой. Тетеп алдыҡ тегеләр ҡояш байығанса. Тетеп алғайны туҡтаны улар ҡайҙа барған. Был беренсе булды. Беренсе испытание булды беҙҙең өсөн. Лейтенант беренсе Олом йылғаһындағы алыштарҙа бына ошо командир взвода, третий эскадрондың икенсе взводынан ошондай Арысланов, ошондай батырлыҡтан ике йөҙ һикһән немецте дөмөктөрҙө тип характеристика биргән был. Рапорт яҙғандан һуң берәй төрлө һөҙөмтәһе булдымы? Эйе, шул ваҡытта беҙҙе уже бишенсе көндәре баяғы беренсе мәртәбә дан медалы менән, за отвага менән бүләкләү булды. Бүләкләү булған ваҡытта Тувинский рота управлениенән Юламанов ағайҙар икенселәре беҙгә дополнениеға килгәндәр ине. Улар ҡарап торған була, беҙ медалдар алдыҡ. Медал бирҙеләр. Бар кешегә лә медал бирҙеләр. Аттар ҡайҙа булды был мәлдә? Аттар, аттарҙы аларҙы айҙар буйы күрмәйһең. Ул ат бит Шуның өсөн ул ат, например, бик тиҙ генә маневрировать итәргә, теге әйтәйек, ошо ерҙән Әбзел районына асфальт менән китә икән танкы, ә Ҡымбәт Ҡымбәттән ни китеп, теге кавалерия китеп барып, бер ергә осрашаһың. Әгәр дә шунда алған позицияны ҡулдан ысҡындырмаҫҡа, танкы юл белән китә, беҙҙекеләр ат ебәрәләр, пехота булып оборона тотаһың. Тәртибе шулай, аның теге ҡылыс тигәсә менеп, тегене үңәсенә өйҙә сабам тип барыу түгел ул. Ул шул маневрировать итеп ота тегеләрҙе. Инмәҫ-инмәҫ тиҙ инеп китеп, көтмәгән еренә барып сығып, шуның менән ни ауҙарын йыра. Алар уны уйламай үлдерән килә тип. Алымдан һуң ҡаты һуғыш булып, немецтәрҙең күп нәмәләрен тартып алдыҡ бит 42 йыл. Тәүге беҙҙең ныҡты алыш. Анда Кузимов ранен булды, Сәғит Әлебаев ранен булды, Мәмбетҡол Бәҙретдин ағай шунда бер ҡаты ранен булғас, ул ҡабат бара алманы фронтҡа. Күп иптәштәребеҙ ранен булды. Ләкин ранен булһа ла, баяғы бер взводтың кешеһе уңайлы шарттарҙа барып сығып китеп, немецте бер ерҙә ҡамап алып, теге ни менән, ана бер мотоцикл менән ебәрмәй, ҡырып, күп кенә уларҙың скелеты ҡалды әле беҙгә. Ну, халыҡ өсөн шуны булды, культурный нәмә, ҡаты ҡағыҙ беҙҙә улай юҡ. Ул заманда юҡ әле. Ҡәҙимге бал ҡортоноң балы. Һай, йөрә биреп ашаныҡ, йөрә биреп ашаныҡ. Нана шәп булды инде, куда черт, бал ҡортон. Шунан инде артабан киттек, хәҙер беҙ инде хәрби хеҙмәткәргә, атырға, ятырға, кемде көтөргә, уны беҙ хәҙер көтөп тормайбыҙ инде. Әлеге үҙе үҙәккә сыйфатса, үҙе белеп ятығыҙ, үҙегеҙ белеп атығыҙ тигән шикелле, хәҙер командир ишара булып, өйрәнеп алған булдым үҙемсә. Һәр бер байыстарында ныҡлыҡҡа күнегеп алдыҡ. Шул арала бит әле ул. Ҡыҫымта килеп сыҡҡан бында бер Сталинградын. Шул Сталинградҡа 43 көн буйына линия фронт буйлатып, 15 километрҙан алыҫ китергә ярамай линиянан. Прорвать белән немец. 5 километр яҡын барырға ярамай. Шул фронт буйлап беҙ атлы дивизия Сталинградты һаҡлап алып ҡалырға барҙыҡ. Ошо Сталинградтың бит беҙ уң яғынан әйләндереп тимер юлын төнөң бит ҡырҡып индек, атлы дивизия. Һә тигәнсә, тимер юлын ҡырҡып инеп, тимер юлын үткәреп ебәреп, беҙгә тап булып аныһы, шунан ошо яҡтан әйләндереп апарып ул Сталинград буй ят икән, оҙон ҡала икән ул. Борон поезд ултыртҡан теге. Борон поезд әҙерләгән 2 вагон белән. Атлы дивизия килеп инеп, ҡоротоп ҡуйҙы бит, селпәрәмә килтереп ҡуйҙы бит. Әллә ҡайҙа ултырған бөгөн бер Катюша атын бире селпәрәмә килтереп, поезд юлы тирәһендәге нәмә ялан ғына булып янып ятып ҡалды. Шулай итеп уҡыттылар аны. Шул беҙҙең ни булмаған, дивизия булмағанда был алынғайны. Тегендә барып еткәнлек, көндәрҙең береһендә иртәнсәк командир взводы Баев әйтә, барып бесән алып килегеҙ. Өс кеше бер, өс кеше бер булып бесән алып килеп ятҡан. Ер туңған, көрәк төшә төрттөһөнән ергә батмай, шырт итеп теге үләнде өйҙә, шул үҙән үләнде нигә һалып алдыҡ та, алып килеп аттарҙы ашатабыҙ инде. Барғанда таҡа-туҡа бер заманда беҙгә лә ат ҡала юҡ. Сталинградтан Ворошиловград ҡалаһына апарҙылар беҙҙең атлы дивизияны. Ворошиловград ҡалаһы беҙҙең Баймаҡ шикелле был яҡтан барып төшкәндә киң тегеләй түбән китә, өҫтән был яҡтан барып ҡарағанда. Ворошиловград беҙҙең арттан уйланмаған ғына ерҙән килеп сығып, немецтәр өс кеше китеп бара. Килә-килә бер ҡайтып килгән самолеты күреп ҡалып, беҙҙе бомба итә башланы. Һыуаҡ ине бомбаһы. Ҡарҙың өҫтө ябып, ҡарайтып, атып, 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 атып китте. Юҡ, шунан ятабыҙ. Шул яттым, мин аяҡ туҡтатмам, аяҡ бар мына. Исмәғил, ти, әтиһә, ауыҙына хәҙер тупраҡ ҡойола бит. Ти, тор тигәнем килеп торҙо. Сирбай. Ҡайыр тинер ул? Ҡараһаҡ, ярты башын алып киткән, 40 тип кенә үлде, лейтенантыбыҙ үлде. Ворошиловград янында торғанда бер мәлде Миңнеғол ағай менән ауылдашы Исмәғилде полк командирының урынбаҫары үҙе мөһим пакет тоттороп тыл начальнигына оҙата. Шул ваҡытта күргәндәренән бер эпизод. Саҡма тояҡ аттарҙы Әхтәм яҙған старший лейтенант Кузнецов иртәнсәк ут асты танкыға тип. Һыуҙың аръяғында көндәрҙең береһендә Шырҙар яғынан килә бит, ята инек, танковый час килә бит немецтен. Инде ерҙе йыртып килә, таһырҙап. Килә, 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 килә былар. Сәғәт 11-дәргә тиктем килеп, дыһырҙан сығып үтеп китте. 12 тирәләрендә уже улай-былай, улай-былай итеп, эҙәрләп беҙҙең танкистар килә. Ошо ваҡытта көндөҙ сәғәт 1 тирә булды микән, бер 100 тарта самолет килде лә, өлкән яланда ошо әйҙәнеп йөрөй башланы. Унда бер нәмә лә юҡ әле пока, беҙҙең тыл ғына уланда. Шунан килеп теге ырғыта башланы, ҡарайып төшә башланы бит әй. Ҡарайып төшә башлағайны, теге ташлай башланы, ни, десант ташлай, тибеҙ инде. Тегене ергә төшөрмәҫкә начальник ҡыҙҙарҙы вис бер машина табып, ҡыҙҙарҙы ултыртып, автоматмы, мылтыҡмы биреп, будто шул самолеттың нейҙәренә ергә төшмәп, бер атып үтерергә тип, бөтөрөргә тип, ҡыҙҙарҙы ебәрҙе. Лә яҡын булып ҡыҙҙар китте, илап, айылдан асып, илап киттеләр тегендә. Беҙгә яҡын түгел, күне күренеп торған, о, яланда бит, ярар. Китте ҡыҙҙарыбыҙ. Танкаларҙың сәбәбе шулай булып сыҡты. Ни өсөн икәне? Быларҙың алтауһына бер биҙрә бензин тигән шикелле. Ҡайһының бензины бөткән, ҡайһының атырға нәмәһе юҡ, ҡайһының боҙоҡ. 10 танкыны бер танкы һөйрәп ер йыртып килә имеш, боҡ та юҡ анда бер нәмә әле. Ана шунда Кузнецов атты ул иртәнге тынлыҡта прямо барып тиеп килеп. Днепр йылғаһын сыҡҡанда ошондай хәл булды. Мин барып алда сығам тип уйламайым әле аны. Днепр йылғаһына ҡырҡ өсөнсө йылдың шул сентябрь нисә булғандыр инде. Днепр йылғаһының аръяғында Галкин тигән ауыл бар. Галкин мына яҡтан килә Сож йылғаһы, мына ерҙән Гумил ҡалаһы. Ошолай итеп ҡушылып былар Галкин ауылына килеп төшә. Шул яҡтан килеп ағып килеп төшә был. Шул ерҙә беҙ һыуҙың аръяғына яҡынайып, яҡынайҙыҡ. Иртә менән расчеттарында торам. Арслан саҡыра. Әйҙә бында. Өс кеше, взвод командиры, командир батарея, береһе командир полка, Кусимов әлегә тапты. Днепр йылғаһы мына шулай ята инде. Баяғы кисеүлек, был немецтер ошо яҡтан аяҙ ерҙән инә тип алар өйрәнгән бит ана бер мотоцикл белән. Гел арыу ғына ерҙән йөрөп. Ауыл халҡын сығарып, даже көрөп маташҡан, үҫеп ултырған үләнен. Будто инде һалдаттар килеп сыға, атып бөтөрә була инде. Беҙҙең был яғыбыҙ ошо самый ошо тау миңә күрһәтә Кусимов. Тигеҙ ерҙә ете урында немецтең беҙгә ҡаршы ултыртылған ете укрепление бар. Шунан ошолай итеп тора. Мына, мына яҡтан башла ти. Как будто әкиәттәге һымаҡ. Мына, мына мыныһы ти. Граната взрыватель фугасный белән алмаң, алматҡа можешың ти. Быныһы ныҡ нығытылған ти. Как будто унда Кусимов ингән. Миңә гел ғүмер буйы шул ҡыҙыҡһындырҙы. Ул ингәнме һуң инде уның эсенә Кисимов? Быны ти, әгәр ҙә ти мына ошо укреплениеләрҙе ватып ти алды инәң ти. Тегеләрҙән тигеҙ ерҙә булғас, дот-дот тигән нәмәһе, ни, ошо уровеньдә эшләнгән бит инде противник өсөн. Тау башында торған минең өсөн түгел, унда бер нәмә лә итә алмай алар бит. Мин орудие привесен на походное положение алып килеп, нейҙәр килде, расчеттарҙа алып килдем. Шишығын тигән бер Ҡаҙағстанда үҫкән егет, мин әйтәм, мына шишығын бер, ике, өс күрһәтеп сығарҙым, шулай тигән ни әйтеүенсә. Шунан мин мынауһын әйттем, ни тип, гранат взрыватель фугасным осколочным алмай тинем. Бер атҡандыҡ титеп, ырғытып ебәрҙе, хут бирмәй, етеһен, алтауын атты, тегегә бер нәмә лә булманы. Шул ерҙә тегегә ебәргәйнек, фугасныйҙы, Алып атып та ебәрҙе. Кукурузға еткермәй ҡырып һалдыҡ тегеләрҙе. Хәҙерге көндә шунда бер килен бар, шунан үткән язар. Ой, минең ҡайнаға, минең ауылда булған ҡайнаға ул тип. Совет ғәскәрҙәренең көнбайышҡа уңышлы хәрәкәт итеү өсөн Днепрҙы кисеү кеүек стратегик яҡтан мөһим роль уйнарға тейеш булған операцияны атҡарыр алдынан полк командиры Таһир Күсемовтың тап Миңнеғол ағайҙың расчетына айырым задание биреүе һис тә осраҡлы булмағандыр. Ольм операцияһында ла Сталинград, Ворошиловград йүнәлешендә ошо сержант етәкләгән расчеттың таһыллы эш итеүе уның иғтибарынан ситтә ҡалмағандыр, күрәһең. Миңә ҡалһа, моғайын, дивизия Өфө эргәһендә ойоша башлаған дәүерҙә үк тәжрибәле был командир Арыслановҡа күҙ һала-һала йөрөгәндер. Шулай булыуы бик ихтимал. Бына бер миҫал. Ә был миҫал уға беренсе тапҡыр Таһир Күсемов менән осраштырған эпизодтан ғибәрәт. Дивизия Дим станцияһында һуғыш күнекмәләренә өйрәнеп ятҡанда командиры майор Таһир Күсемов булған беренсе полкта саңғы ярышы үткәрелә. Һалдаттарҙы ике төркөмгә бүләләр. Миңнеғол ағайҙы икенсе төркөмгә теркәйҙәр. Маршрут Миловка яланы яғынан үтә. Боролош һайын ҡуйылған контролерҙар нисәнсе номер, ҡасан, кем артынан үткәнен яҙып бара. Беренсе төркөм байтаҡ ара үткәндән һуң икенсе төркөмгә марш тиҙәр. Ауылда тиңдәштәре менән уйнап ҡына саңғыла уҙышып өйрәнгән Миңнеғол ағай тиҙ арала алдан киткән төркөмдө ҡыуып етә, лыжню тип бер ҡысҡырып етә, юл асыла тора. Асыла тора, асыла тора. Шулай тәүге төркөмдө башлап барыусы беренсе һанлы саңғысыға ла барып етә. Яҡупов тигән кавалерист лыжню тигәнгә лә, дай дорога тигәнгә лә ыжламай ҙа был. Шулай ҙа Миңнеғол ағай финишҡа иң алда килеүгә өлгәшә. Полкты теҙеп ҡуйып, ярыш һөҙөмтәләрен иғлан итәләр. Шунда Таһир Күсемов: «Курсант Арсланов, три шага вперед, шага марш!» тип команда бирә лә, бөтә ғәм алдында бына ни ти: «Товарищ Арсланов, ыласын кеүек талпыныуың минең күңелемә ятты. Фашисты тармар итеп, илебеҙҙе ҡурсаларҙай яугир булырһың тигән өмөттәмен. Ни бирәйем икән бүләккә? Гимнастеркамды һалып бирер инем, унһыҙ йөрөр хәлем юҡ. Мә һиңә!» тип 50 һум аҡса тоттора. Шуға ла Днепрҙы кисер алдынан мөһим һуғышсан заданиены үтәү бурысын тап Миңнеғол Арыслановҡа йөкмәтеүе осраҡлы булмағандыр тип әйтәм дә инде. Ана шундағы батырлығы өсөн бер ай үткәнме, нисаҡ үткән, килә ятһам, Исмәғил бүтәндәре килә, күтәреү ҡыҙыҡ. Һине геройлыҡҡа представить иткән имеш тип. Ошоға тиклем ул хәбәр булмаған. Иптәштәренең был хәбәрендә дөрөҫлөк булғанға оҡшай. Хатта Миңнеғол ағай 1946 йылда армиянан ҡайтҡандан һуң да улар үҙҙәренең хаттарында ниңә шул тейешле маҡтаулы исемде бирмәүҙәренә аптырауҙарын белдерә. Чищихин, Некрасов, Курмский, Сериков тигән яуҙаштары ысынлап та тәҡдим ителеүен аҡлайҙар. Шул уҡ ваҡытта юҡ сәбәпте бар итеп һылтаулап, Покровский тигән штаб начальнигы геройлыҡты Ҡыҙыл Байраҡ ордены менән алмаштырыу хаҡында белдереүселәр ҙә була. Орденға лайыҡ булған сағында ла расчетынан айырым номерҙарға орден биргән бер мәлдә Арыҫлановты ҡабат-ҡабат батырлығы өсөн миҙалы менән хушһынырға мәжбүр итеүҙәрен дә ғәҙел күренеш тип булмай. Белергә ине, СССР биләмәһендә был миҙалды 3 тапҡыр алыусылар унан башҡа нисәү икән? Мәғлүмәт саралары хәбәр итеүенсә, СССРҙа уға 4 миллион яугир лайыҡ булған. Бөгөнгө көндә шуларҙың 11 574-е иҫән ти. Шул һан эсендә Миңнеғол ағай 3 кеше булып йөрөүе лә ихтимал. Бәлки Дан орденының 3 дәрәжәһенә лә эйә булғандарҙы Советтар Союзы геройына тиңләгән кеүек, 3 тапҡыр бирелгән сүрәттә батырлыҡ өсөн миҙалы айырым статусҡа эйә була тип белгәндәрҙер. Баймаҡ ҡалаһы һәм районы йә республика хәрби комиссариаттары Бөйөк Еңеүҙең 65 йыллығын билдәләргә әҙерлек барғанда был мәсьәләләрҙе үҙҙәре бойомға ашырырға ниәтләгән саралар планына индерерҙәр һәм рәсми рәүештә һорашып, юғарынан мәсьәләгә асыҡлыҡ индерерҙәр. Бары теләк кенә кәрәк. Ана бит, ваҡытында геройлығын алып өлгөрмәгән һуғыш ветеранына теләк булғас, быйыл 1 май байрамы алдынан Владимир Путин Рәсәй Федерацияһы геройы тигән алтын медаль таҡты бит. Баш военкомға тағы ике теләк. Беренсенән, лейтенант Анна Ҡылыс Атаев һәм уның етәкселегендәге 29 Шайморатовсының 1943 йылдың 21, 22, 23 ғинуарында Белая Калитва янында стратегик яҡтан беҙҙең ғәскәрҙәр өсөн мөһим ҡалҡыулыҡты яулап алып, әкиәт батырҙары һымаҡ 3 көн, 3 төн уны һуңғы һулыштарынаса дошманға кире бирмәй, 600 ләп немецты, 3 танкыны, бер бронетранспортерҙы сафтан сығарыуҙары ла тейешле баһа алмаған. Ватанға тоғролоҡтарын үҙ ғүмерҙәрен фиҙа ҡылыу иҫәбенә иҫбатлаған был батырҙарҙың 30-ы ла үлгәндән һуң Советтар Союзы геройына тәҡдим ителһә лә, кемдәрҙеңдер барлығы килеп, юлланған юғары дәрәжәне бары Атаевҡа ғына биреп, ҡалған 29 яугирҙең батырлығын беренсе дәрәжә Ватан һуғышы ордены менән генә баһалайҙар. Ә бит 1941 йылдың 16 ноябрендә барлығы 4 кенә сәғәт һуғышып, Волоколамскийҙән көньяҡтараҡ ятҡан Дубосеково станцияһы янында Клочков атлы политрук етәкселегендә немецтың 18 танкын яндырып, үҙҙәре һәләк булған 28 панфиловсының 1943 йылдың ғинуарында Донской тигән хутор янында 13 гвардеецтың, ә улар араһында башҡорт халҡының тоғро улдары Зөбәй Үтәғолов менән Тимербай Бабаҡаев та була. 219 уҡсылар дивизияһының яҡташыбыҙ Хәкимйән Әхмәтйәнов тигән сержант етәкселегендә 11 ҡаһармандың подвигтары ғәҙел баһалана. Һәләк булғандан һуң уларҙың барыһы ла Советтар Союзы геройы исеменә лайыҡ була. Ә ниңә башҡорт атлы дивизияһы батырҙары бындай баһанан мәхрүм ителергә тейеш? Шул ыңғайҙан генерал Шайморатовҡа ла герой исемен өр яғынан юлларға кәрәк. Рәсми органдар ҡыбырлаһын ғына, йәмәғәтселек бындай инициативаны хупларға ғына тора. Кемдәрҙер ошоға тиклем, йә ниндәйҙер особистың ошағына һылтанып, йә хәҙер СССР булмағас, уның исеменән герой исемен дә биреп булмай тип һылтауланы. Ана Владимир Путиндан өлгө алырға ла өр яғынан юлларға кәрәк. Әллә Украинаның биргәнен көтәйекме? Уның менән мөнәсәбәттәр бик үк ҡәнәғәтләнерлек булмаған саҡта, әгәр уны милли герой итеп күтәрһә, сүп өҫтөнә сүмәлә тигән кеүек булып ҡуйыуы бар. Хәкимйән Әхмәтйәнов төркөмөнә һәйкәл ҡуйғанда ла килешер ине. Ҡамауҙа алған өйҙә булманығыҙмы һеҙ? Ҡайҙа? Ҡамау. Ҡамауҙан йөрөп сыҡҡан кеше мин дә. Бөтә булған войска бөткән, беҙҙең батарея ғына ҡалған. Китеп барабыҙ. Алды ла шул, арты ла шул, бүтән кеше юҡ. Ярар. Шул китеп барған ваҡытта иртәнсәк бер ауылға ашарға туҡтағанбыҙ. Аттарыбыҙҙы беҙ кем ҡала индереп ҡуйҙыҡ. Тегеләр теге ҡалҡыуҙыҡҡа бер ике нәмәһен ултыртты ла, көпөлдәтеп ата, һәр бер өйҙө яндыра килә, беҙҙең торған аттарҙы яндыра килә тегеләр. Шуға хәҙер урында ҡалмай килә инде. Мин уларла сыҡтым да өйҙән, анда өйҙә ултырмай, анда ултырмай, нисек? Сыҡҡайным, урам эсендә электән ҡотоҡ булғанда хәҙер емерелеп төшөп, бер метр икән самаһы почти. Әҙер ҡәбер. Мин быға инеп әйттем Исмәғилгә. Вот, әҙер ҡәбер мин таптым, әйҙә инеп торайыҡ шунда. Аттарыбыҙҙы беҙ ҡырып бөттө был. Ҡырып бөткәс, хәҙер беҙгә приказ булды. Беҙҙең үҙебеҙгә ҡарап хәҙер тегеләр үҙебеҙҙең снаряд менән атлаша, атласаҡ, поршневой, клиновой нейҙәрҙе, полуавтоматик замоктарҙы алығыҙ ҙа, панорамаларҙы алығыҙ ҙа, разрушать итеп, и пушканы чтобы сылый булмаған. Алып иптәп тә кенә ҡотоҡҡа ысҡындырҙыҡ инде, төшөрҙөк. Шуның һуңынан тегеләр килеп беҙҙе окружать итеп алды. Көпә-көндөҙ. Тәүлә беҙ был яҡта, һыу алып йөрөгән яҡта ранендарыбыҙҙы ебәргән. Сәғәт 2 тирәләрендә килеп инде инде. Баяғы ауыл өҫтөндә әйтәм, теге танкы беҙҙең эргәгә килмәһә лә ҡурҡытты ла, тегеләрҙең пехота килеп инә хәҙер. Көймәле машина менән килә, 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 килә. Индереп түгеп тик тора, баҙарға килгән ваҡыт. Ләкин шунда беҙҙең, ах, безобразие бер бронемашина ишара боронғо Советтар Союзының бер кеше стрелок, бер шофер. Шул килә лә күпме патронығы бар. Бирәбеҙ тегегә. Иң аҙаҡтан килгәндә һорай теге. Исмәғилдән һорай, нисә патрон бар? Етәү ҡалды. Мин дә етән биреп барамын. Был машина бара башлай ине, был машина боролоп-моролоп тормай. Үҙенең юлынан ҡырҡып бара ла, аҡ ҡарҙы ҡыҙыл итеп, атып ала тегеләрҙе яуыз, ҡаса теге немецтәр. Шуны атырҙыҡ та немецтең нәмәһе юҡ. Только уларҙы шәптәп ташып, баяғына нисек тә беҙҙе окружать итеп инергә. Ошолай кис булғас, хәҙер әйтәбеҙ инде, давай. Партизанский тактика беҙгә приказ бирелде. По 3, по 5 человек не разрешаем, по одной, по 2, самый күп. Сығаһығыҙ, мына 5 километр, мына ята мына основной фронт, шул ергә сығаһығыҙ. Ат юҡ. Атты ҡоротоп бөттө, атты вис ҡоротоп бөттө. Исмәғил менән икәүләп һаман әлеге йәштән бер үткән булғас, ҡалай табаҙ? Үҙемсә мин әйткән булам да. Ошо ҡабат табыш сыҡманы, беҙ танканы иртәнсәк күрһәткән яҡҡа барайыҡ. Бүтән яғы ҡамалып бөттө бит, мында яҡты ҡаманалар, теге яғын ҡаманалар. Ҡараңғы төштө хәҙер, сәпсем ҡараңғы төшкәйне. Китеп барайын. 3 кеше тапылды. Үҙебеҙ башҡорт егеттәре. Зәрә артап китеп бармағы тип, минән бер 5 метр, 10 метр киттеме, юҡмы? Былар бер нәмәне күтәреп һуға башланы. Дөп, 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 дөп итеп тора инде. Тиҙ генә мин тегеләрҙең эргәһенә барам. Иптәш Арсланов, ашайыңмы? Ҡайҙа нимә? Икмәк. Шунан ни кәрәкме? Патрон кәрәкме? 2 немец ат егеп, мынандағы ятҡан войскаһына ниәт килгән булған икән. Боеприпас алып килгән. Көндөҙ сүҙеке теге әйтәбеҙ, бронемашина хут бирмәне тегеләргә. Дырылдатыуҙар түбәне һуҡҡанда ундар атмағандар тауыш сығарып. Был ленте менән инде нисәшәр ленте алып тороп, десятизарядный үҙебеҙҙең мына беҙҙекеләрҙең ҡайһырында мына хыянатты ҡалай ҡыйынлыҡ ерләр бар безобразие. Тегене ташланыҡтар русский винтовканы алып килеп тороп, бишәү беҙҙә ҡорал, мына хәҙер беҙҙең икмәк ашап алып тороп, хәҙер бишәү булды, киттек. Китеп барабыҙ, китеп барабыҙ, әҙер ер барғайныҡ. Бер лейтенант тап булды, башҡорт. Кемдәге минегә эйәрә, шул кеше тере ҡала. Мына минең планшет, картаһын теге аша ҡуйып ҡуйған шулай итеп. Өҫтөнә накидка ташлайбыҙ ҙа, ҡайһы барғаныбыҙ ҙа теге нисә километр алдағы ауыл, мыны ҡалай, тегене ҡалай, беҙ китеп барабыҙ бит инде, теге әйтеп бара. Үҙәккә еткәйнек, кеше күп тора беҙҙекеләр сүҙеке. Ҡайҙан килеп ойошҡан ул? Үҙәк, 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 үҙәк быларына барышында. Баяғыбыҙ ныҡты тегеләр нығытылған абарына. Был лейтенант әйтте беҙҙе. Әгәр ҙә ошо юл белән инһәк, беҙҙе былар хәҙер әҙерләп көтөп тора тине. Беҙ йәйгеһен ит үткеһеҙ батҡаҡ, ҡыш көнө ит үткеһеҙ тал, шул тал белән бер талай киттек әле. Мына лейтенанттың үҙенә ҡарап. Бик күп юл барғас, хәҙер нигә ҡалҡабыҙ тине. Давай мына сыҡтыҡ, талдарҙы сығып бөтөп торҙоҡ. Мин уйлап торам, хәҙер яҡтырҙы инде беҙ бис. Килеп окружать итеп ала бит инде былар. Нишләп торабыҙ әле? Уйлап торҙом, торҙом әле эскадронда йөрөп өйрәнгәс, үҙемсә уй төштө, Аллаға тапшырып, давай мин йырып, урағыз ҡырып алға китәйем. Моғайым халыҡ эйәрер. Тинемдә, ура, за Родину, за Сталина, за мной, товарищи, перетеп, теге үҙҙәренең теге тисеҙҙәре тимен, та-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 та, тип алдағы үҙәкте алға ебәрҙем дә, йүгерҙем дә, 5 метрҙә барғас, әйләнеп тороп ҡарап башҡортсалап, Исмәғил минең арттан ҡалма тип әйткән һүҙем булды. Шул китеүҙән мендем дә киттем, мин китеп барам, китеп барам. Яңыраҡ бер подразделениеға бер ҡаҙаҡ политрук килгән булғайны. Тауыштан танып ҡалып, эй, Арслан, ранен булдың, ал. Ҡайҙа тип барып теге ранен ҡарап, бәйләйем тиһәм, ничего, ничего, Владимир, ничего, ничего. Давай первую помощь. Шу ебешеп алды был ҡаҙаҡ, ҡаҙаҡтың ҡәр тоҡыр кешелеге. Мин әйтәм, ну, аттан ҡалай бас. Атлап китеп бара инек. Алда бер аҡ ҡар өҫтөндә булһа былар, аҡ кейем булһа, ясно күренә, сыраған битенә кейемдәр өҫтөндәге. Бер унлап немец тора. Мин был немец бүтән бер нәмә лә түгел тип торҙом да шулай да мылтыҡтар стойк тотам тигәйнем. Тегеләр миңә ут асҡайн, мин үҙҙәренең ай уңмай үҙенә тип үҙҙәренең мылтығын тыррррррр итеп бәрҙем дә ҡарға сумдым да түшемә шылып киттем дә барам. Китеп барам. Шул тегеләр атып бәргәс ҡарам. Һин дә мин йүгереп төшләп китте нигә? Үҙәккә тотты ҡаҙағым. Ах, мин әйтәм, эт, һинең мындай булған икән хәлең. Бардым, бардым, күпме шылғанмындыр. Йән яғымда ҡарайым, бер нәмә лә күренмәй. Ырғып һелкендем дә, зерә баяғы ниемдән аҙашмайым әле тип, направлениенән Исмәғилем тегене буталап ултырғанда әллә ҡайҙа үткән дә киткән. Ҡарап барам инде, ҡарап барам мыннан. Әһә, ике нәмә күренә. Әҙ генә һулаҡайҙараҡ. Әһә, тигән ике нәмә күренә. Быларҙан үттем, быларҙан бер нәмә, былар үҙҙәре ҡурҡып баяғы атҡанға атылмайыҡ тип боҫоп ятты ла ҡалды ахыры. Шунан барҙым да, хәҙер мин әйтәм, был немецтән башҡа нәмә түгел, аға кем тип ҡысҡырып тораһы юҡ тип, шулайыраҡ тоҫҡайым инде. Ну, тура үҙен ҡолататам тимәйем, шул направление ҡуйып килтереп, бер очередь биргәйнем, тегеләр миңә биргәндә шуны ҡыҙыҡ булды. Парикмахерский нисек ошатып нейҙе сылтырҙатып ала, ошо еремдән тегеләрен пуляләре, мына Хоҙаның башы үтеп китте теймәне. Иргәндә үтеп сыт итеп ҡалды. Тағы ла мин ергә ҡарға сумдым да. Бер далай күпме шылғанмындыр инде. Йән яҡтан килмәс ырғып торҙом да. Хәҙер өлкән яланға тауҙың башына сығып алдым хәҙер мин. Һаман да китеп барам, хужаны. Бер үҙем хәҙер. Анау, ана текнең кешенә бер үҙе йәрмән миңә. О, яҡта, уң яҡта, мына яҡта, һул яҡта тотош бер киң аварнаға барып сыҡтым бит. Мин әйтәм, был власовсылар түгел микән? Хәҙер иптәп кенә яҡындап барам, тыңдап барам, тегеләр русса һөйләшә. Мин һаман тыңдап барам, яҡынданым тегеләргә. Ноги зябли тип былар төкөлдәтеп, төкөлдәтеп йөрөй. Русса һөйләшә. Шуны үҙем сөйләйем. Төнгө хәлдә барыбер бер-берен шыптырҙап йөрөп ята, абайлаған кеше була, абайлаған кеше булмай. Үтәйем дә китәйем араларынан өндәшмәй тип. Яҡындағайным бигерәк һәйбәт менә үҙебеҙ һөйләшкән менә үҙ телдә. Һәйбәт итеп тегеләр һөйләшеп ултырғас, кто там тип ҡысҡырыуым булды бит. Ложись, зубы стрелять. А что вы делаете, входящие из окружения? Что, с ума сошли, что ли? Ложись, тиде тегеләр. Стреляют, тиде ҡысҡыра. Мин әйтәм, вы что делаете? Йүгереп араларына барып индем дә киттем. Ни бала булған. Советтар Союзының войскана килдем дә сыҡтым. Все, мин ҡотолдом, тейҙән. Баяғы окружение мин сыҡтым. Шунан мына беҙҙе бер кеше былай ти тағы ла. Юламан Музафар тигән ағай, оказывается, Шаймұрат бөгөнгө кис бер майор ти шуға ҡушты ти. Был аның связный ине. Бер арбан егеп алған була. Шуны менән һөйләшкән булып, Шаймұраттан передавать итеп биргән кеше ине. Юламан Музафар тигән ағай. Шунан шул әйтә, хәҙер ти был ҡушты ти ошо лошадины сыҡта кире беҙҙе килеп алырһығыҙ, немецтәр әле белмәй. Тегендә сыҡҡас баяғы майор үҙе лә кимәне, берәүҙе лә ебәрмәне ти. А, Шаймұрат тере ҡалғанда атырын тигән булып, ғүмеренең буйына әсенеп һөйләне шул. Китеп барабыҙ, бер һәйбәт урында тигеҙ ерҙә һалынған ауыл бар. Кеше күмәк тора. Атлы дивизияның үҙенә күрә шундай бергә ултырып һөйләшкән һымаҡ, аяҙ көндө 1 километр ерҙән дозор бара, боковой дозорҙары бара. Бере белән бере ошолай итеп внимание тип ҡылысын болғай да, танковый часы фәлән ерҙәме, төгән ерҙәме, үҙенсә ишара ҡылып китә. Булмаһа, шул торған ерҙән һөйләшеп баралар бере белән. Аһа, күрһәт инә, тыныс икән. Был алдағы кешеләр күренмәй. Халыҡ бик ауылдың бер яғына күп сығып төйөлөп торалар. Күмәк тора былар. Был ни хәл икән был? Ул нишләп был дозор булманы? Нишләп ай-һай тыныс торор, улай булмаҫ. Аташ та юҡ, бер нәмә лә юҡ. Яҡынайһаҡ, халыҡ сыҡҡан үҙенең теләге, үҙенең халыҡтың үҙенең теләге белән бит. Сыҡҡандар да юл ни атҡа хут биргәндәр ҙә ике яҡтан. Минекшелде бабайҙары, әбей-әбейҙәре, балалары, ҡыҙҙары. Освободители, пожалуйста, берите не яблоко тип алма алып сығарып башлатып торалар. Шуна командир взвод иптәп белмәй әйтә. Не кидайтесь, как голодный, скажи. Берем дә бирһендәр дә, ти, спасибо әйтһендәр дип. Шул ишеү алығыҙ, ишеү алығыҙ дип хөрмәт итеп торҙолар шуны. Ҙур хөрмәт бит инде ул. Украинаның үҙендә, Черниговканы алғанынан бер ауылда шундай хәл булды. Польша ерҙәренә барып ингәс, концерт устроить итеп йөрөп аттыҡ бит ошо Исмәғил белән. Был Исмәғил миңә Әйҙә йышты, әйҙә йышты. Баҙҙатыла шумпылды. Ҡурай яһап бирҙе. Ҡурай яһап биреп тегеләрҙе былай беҙҙең һөйләшмәй ҙә алар, тимәй ҙә һөйләшмәй торҙо. Баш эйеп кенә үтә инек. Шунан хәҙер ҡурай уйнарға теге һамаҡта русский, немец и поляк танцевали каркавек, русский, немец. Былар что такое? Ҡурай итеп килеп йыйналып, өйөлөп кис булды инә. Беҙҙең расчет янында ултыралар, ҡара кеше килде. Артиллерияла уҡып, офицер булып ҡалырға ихтимал. Ладно, шунда Коростылев тигән капитан, 11 рус егете, 12-нсе мин. Әйҙә ти, пополнение кимәйле, беҙҙең орудие юҡ, ат юҡ, комсостав юҡ. Әйҙә курсантский боеспособность күрһәтәйек. Үҙе бер шатаҡа кеше инде. Тегенән әйләнеп йүгереп килә була, тапылдап. Найылдап килә, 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 килә. Аяҡтарҙы һуғып, стоп тип. Шунан теге өйрәтә, өйрәтә, шунан бер далай бер нисә көн өйрәнгәс, килеп бара өйрәнеп килеп дөһөрләп туҡтайбыҙ. Бер 12 көн дә өйрәнгән, бер кеше маҡ баҫа башланыҡ. Шуныһы Польша ерендә кәрәк булды тегенең. 44 йылдың июндең 24-ндә индек Польшаға. Люблин, Дембелем. Шунда индек тә Висла һыуының буйына урнаштыҡ та, оборона тоттоҡ та, тик торҙоҡ. Висла һыуының туңыуын көттө беҙҙең войска. По всему Советскому Союзу киңлек, киңлек. Фронт шулай китеп бар икән, киңлеге. Теге яҡтан алып, был яҡҡа сыҡҡанса тиктем, йәйәү үтмәле, июнь, июль айҙарында окоп ҡаҙып сыҡтыҡ. Өс полк икән ти, икәүһе ҡалһа, берәүһе бер нисә метр алда, кабы теге немецтәр билбеҫкә менеп китмәһен тип, шунда һаҡта тора. Германияға барып етеп бөтөргән бит һуғыш. Ә, Германияның монда әңгәмә шулай булды. Германияла шундай булды. 1945 йылдың 16 апрель көнө беҙҙең 76 миллиметр батарея һәм Сәйитов 82 миллиметровый минометтың хужаһы. Ике подразделение китеп барған яғыбыҙға инде ҡабырғаға ҡырҡып, фронт линияны ҡырҡып инде, көпә-көндөҙ. Кискә табаныраҡ ине, күренеп тик тора. Но бер километрҙа ерҙә тегеләрҙән әллә нимәләр ултыра, орудиялар ултырамы? Припасы бөткәндер инде ул. Ул немец улай тип ҡына ебәрмәҫ ине. Үтеп бара инек. Ой, беҙҙекеләрҙе бер 35 кешене һыпырып алды бит. Һыпырып. Хәҙер мин шул ергә барып еткәс, мин әйтәм, туҡта, күҙҙе йомоп ҡалайым. Хәҙер ата бит инде барып тип. Күҙҙе йомайым, эләп ҡалап барып. Күҙҙе йомай йүгереп барып, үттем дә киттем, теймәне, үтте лә, үттем дә киттем. Шуны арттағы Исмәғилдәргә уже приказ булған. Үтәргә ярамай, улар өсөнсө көн беҙгә барып ҡушылдылар. Беҙ шул инеп китеүҙән Клайштенберг, Дайштенберг, Бранденбург, Хавель йылғаһына тиклем барып етеп, мына мында будкаларҙы беҙ өйҙә атып бөттөк, ана будка өҫтөндә кемдәр йөрөгәнен белмәнек. Атып бөткәндән һуңынан тегене емереп ҡапҡаны хәҙер һыпыра һелтәп меңәрҙәгән булмағанда ла инде меңәрҙәгән инде ҡыҙ ҡатын баяғы тире эшкәртеүселәр француз, 7 француз ҡатыны килеп сыҡты. Тегеләрен бергә лагерҙа ултырған. Француз бик тәгән икән ул, киттеләр. Шунан бер мәрйә илап-илап мәрйәләрнең хәл билдәре бит инде, ашап алып килгән болай. Аһ, тине лә. Теге миңә әйтә инде. Мына ти француз ҡатындары ти, телен белмәй, беҙҙекеләр обижать итмәһен тигәйне, мин әйттем. Һин ни ҡулың менән үҙегеҙ белән һәр бер кеше етәкләп алығыҙ ҙа, шулай тип әйтә барырға тигән, шулар етәкләп киттеләр. Немецтең, по крайней мере, ҡыҙыҡһынған нәмәм әлеге граждан инде, граждан халҡының иләгән тире, һыйыр тиреһенән, үгеҙ тиреһенән ҡайыш беҙҙең өсөн. Шунан инде анда килеп килтереп, ни яҡшы итеп тороп, хором эшләгәндәр, хором. Хоромдо шәп итеп эшләгәндәр инде. Хоромдо төрлө төҫтә буяғандар. Хоромдар инде бына инде. Анын һуңынан беҙҙең меңәрҙәгән ҡатын-ҡыҙыбыҙҙы шул тире эшкәрткән ерҙә носилка белән шунда лагерҙа тотҡандар. Эш эшләткәндәр тегеләрҙән. Шуны күрҙек, шундан шул француз ҡатындарын күрҙек инде. Культура тип еңеүҙән күп тә тормай, ҡыҙ ҡатын белән сәсен ҡырҡып бөттө. Ул немецтә шулай сәстәрен ҡырҡып бөтөп. Француз белән поляктың толомдо ҡырҡмай беҙҙең өләсәйҙәр һымаҡ артҡа үреп йөрөй. Ҙур складтан һаны юҡ. Склад, склад. Итек тулы офицерский составҡа тегелгән әҙер. Итектән төшкән ҡыйғыпырын пистолетка кабул итеп, бушҡа сығармай. Үлсәү менән шунда бис эшкәртеп торалар. Немец яуыз ул, теге ташламай бит эшкеләрне. Бер ерҙән был беҙҙең командир батарея шул тиклем ана хәҙер ана шунда бессовестный кешенең ваҡыты килде. Ул беҙҙә лә бар инде, заманда ла бар инде андай хам. Үҙенең ярҙамсыһы Ливикин тигән нәмәне ат егеп алған да бер арба, ҡуян көт арбаға бер арба итек тейәнеләр тегеләр. Ҡара белә бит инде уже Берлин алыныу ана хаҡ алына. Беҙ инде күптән беҙҙе автомат менән бер нәмә лә ҡаршы алмай, бер техника лә юҡ беҙҙең. Беҙ анда аҡ икмәк ашап, зиллайды һуҡтырып ҡына тик барабыҙ. Потому что беҙгә ҡаршы торҙоҡ нәмәләр юҡ. Ә беҙҙең 76 миллиметр орудие бар. Кәрәк саҡта аны төпөлдәтә башлаһаҡ, ауыҙын йырырға була. Күреп ҡалдым да мин дә Вәлитов Сәхи ағайға әйтәм, Сәхи ағай, әйҙә берәр пар итек алайыҡ әле. Складта бит тегенең комбат юҡ, бының әйтәм бит, ни, Ливикины тейәп тора. Силғауын ебәргән кеше. Алды ла, пирамидтан сумкаға тыҡты, киттек. Мин үҙ эшемә киттем, командир расчеты булғас, аттарын анһын-мынһын ҡарар кәрәк. Ашағанмы, ашағанмы, анһын белер кәрәк. Киске мин әйтәм, Вәлитов ағай, ҡайҙа теге итектәр кейеп ҡарайыҡ? Старшина, минән ни, кем алды бит ул командир батарея? Нишләп? Китер әле тигәйне, мин китерҙем дә бирҙем. Ошоноң яҡтыраҡ ине әле. Бәләкәйерәк кәүҙәле ине. Әле ҡарала башҡа бик ҡаралап өйҙөм. Йәнем көйөп, беләм, что Ливикин менән икәү ултыра кабинетында инде. Баяғы, ни, командир батарея. Товарищ капитан, разрешите войти, тип сүз ҡысҡырҙым. Барып ингәнем, ирендәр шулай икегә ярылып, Ливикин яғына ҡаса теге аттағай. Баяғы ни төҫтән күреп. Мин әйтәм, почему отбирать иттең беҙҙең итенде? Теге будто инде воспитать итеп була, иптәп кенә әйткән ана. Товарищ Арсланов, мы приехали воевать или сапоги собирать? Да, вот вы с Ливикиным с вазами взяли, а мы по одной паре взяли. Понятно для вас? Тип доказать итәм итем, йоҙроҡ һаман тейелгән көйө тора. Шунан был аптыран итте. Был ни итте? Если тебе нужно, я скину свой. Мин әйтәм, твой аламан не возьми, со склада я взял. Ни, ни оттуда, ни, то, ни, ни отсюда. Беләрем дә турысында. Был сыҡҡанда онотолманым, ныҡ яптым да сығып киттем. Хавел йылғаһы. Бранденбург ҡаланы барып торҙоҡ, ар яғында немецтәр. Шул ваҡытта баяғы выдумал бит командир батарея. Был Арслановты үлтерәйем. Апрелдең 30 көнө ине. Шул көнө расчет янында торһам, Шишихин комбат мине саҡыра. Шуна барһам, чё вы опаздываете, ти? О чем дело ты именно мин? Не, вот сейчас ты привезите орудие на походное положение, подъезжайте туда-то, туда-то. Оттуда, товарищ капитан, невозможно ли? Ысынлап та бик ныҡ үҫкән әлеге өйәңке ағастар, шуларҙан да аша атырҙыҡ түгел, тамбынан аша. Это вам не касается, это мы знаем. Барып еткәйнек, егелгән аттарҙы ҡалдырҙы, һыу яһы түгел. Шунда бер нәмә эшләгән дә, шу кәмә временный орудияны ултыртып, унда нимә барын белмәйбеҙ әле. Ете кешене шунда сығарып ебәреп, бөтөрмәксе булып сығарҙы беҙ. Шунан ошо Абуталип Исмаил килде. Мин хәҙер нигә ултырҙым, уйлап киләм, но тыуған ерҙәргә әйләнеп ҡайтыу бөттө инде. Һыуҙа сыҡты инде, тегеләре заборы, шуның ар яғы тегеләре инде. Иптәп кенә тыңлап, һис бер төрҙә анда бында өлкәнерәк сысҡандың тауышын да ишетеп тораһың. Иртән сәкәт йоҡламай ойошоп, иптәп кенә үҙебеҙсә ултырабыҙ инде. Иртәнсәк былар 8 белән 9 араһында белделәр беҙҙе. Что беҙ аларҙың Баяғы заборның эргәһендә беҙ. Сыҡҡанбыҙ шунда. Шуны белде былар. Өҫкә менеп, бияҡҡа әллә нисә буғайны, күренеүе булды, гранатаны ебәргән икән. Әүәй, бергә апарып төшөрөп кенә алып китте граната. Граната киткәйне, былар мында яҡындағы нәмәләре сигә башланы. Быларҙың бит ҡорал бар тип. Уның ҡорал бар икәнен буштан бушҡа килмәгәнбеҙ бит. Катюша яҡын булған беҙҙең. Шул тиктем ирҙең расчет яһауы инде. Теге заборҙан беҙ бер яғында торабыҙ. Беҙҙең ошо хәлде белгәс, беҙҙекеләр помощь. Ракета нейҙе генә, Катюшаны бер генә һөрпөлдәткәйне, мәңгегә ҡайҙа тегеләр. Юҡ ул. Бер полковник килә ята. Мин әйтәм, иптәш полковник, ҡайһы урамға атайым? Беҙҙең күрә түгел бит, беҙҙекен күп атты. Ат. Был ере емереп бөттө. Ат. Только ат. Беҙгә атыусы юҡ әле. Бына шуны ҡыуаныс. Ауыҙын йырып ата башланы. Шунан икенсе әңгәмә моның командир батареяның ҡыҙыҡ булды бер. Кто будет привести с расчетом бөгөн занятие инде? Командир взвода миңә ҡушты тигән булдым. Занятие нимә инде? Панорама есть оптический артиллерийский прибор. Шунан панорама для чего служит? Панорама служит для направления орудия в цель, для измерения горизонтальных, вертикальных углов. Шуларҙы темаға әҙерәк кенә яҙҙым да, шунан мин уйлайым инде, был хәҙер килә был ит. Хәбибулла тигән минең бер үзбәгем бар. Наҙандың наҙаны, но һәйбәт кеше. Мин әйтәм, Хәбибулла килеп, һинең белән һораһа был нимә тип, панораманы ұстайым, панораманы салам, панораманы алам, панораманы ҡуям, панораманы ҡуям тигәндә тор. Шунан бер заман килде. Да, тема занятий әйтәм. Изучение баяғы, не панорама, назначение панорамы не емесен. И довести до каждого бойца ведь. И бер рус нейін классно отырып уҡымаған кеше тегеләрен урыҫ алдап йөрөсәр. Ярар. Заман. Как ваша фамилия ти теге? Муродов Хабибулла. А что такое этот? Панорама. Для чего служит? Ұстайым, панорама салам, панорама алам, панорама ҡуям. А что он говорит? Он говорит, вот панорама служит для направления орудия в цель, для измерения горизонтальных, вертикальных углов. Я переводится, раз, он по-своему знает. А ты знаешь его? Знаю. Поэтому он, я вот так. Шунан ни буҡмы күрә алмайыраҡ тигән отстранить итмәксерәк булып, баяғы үҙенең яғына ҡараңҡырап буталан биргән. Юҡ, назад кире ултырмай булмай. Уға бит тәрбиә алып барырға кәрәк. Эй, ҡыҙыҡ булып ҡотолдоҡ инде. Ну, бер ауыҙ бер һүҙҙе булыу шунан. Нимә тиһәң, шуны эшләй ул. Анан һуң инде уны белән йөрөгәндә майһыҙ булмайһың. Майһыҙ булмайһың. Берәй төрлө курткамы бер нәмәне алыштырып, иләр ана баралып, шул арлығы һә тигәнсә, әбей-әбей эргәнә инеп, май һалып ал. Булды ғой, сарсын, булды, булды. Май. Инде берлә май. Яҙ ҡояшы кеүек балҡып, батырҙар ҡайта яуҙан. Яҙ ташҡыны кеүек ҡурҡып, ярҙары килә алдан. Дан һеҙгә ил улдары, ватан йырлай һеҙгә дан. Йырҙа әйтелгәненсә, яҙ ҡояшы кеүек балҡып, Миңнеғол ағай Арыҫланов тыуған яҡтарына 1946 йылда ҡайтып төшә. Олоғая барған һайын ветеран яу юлдарын, шул юлдарҙа үткән йәшлек йылдарын хәтерләргә әүәҫ. Ара-тирә шул замандың иҫтәлеге булып күңеленә һеңгән яу йырҙарын мөңрәштереп ҡуя. Ерән атым саптар ялым килде елер саптарың, ашҡынышҡан фашистарҙың тураҡланыҡ баштарын. Аттар килә атлап-атлап, алғы сәстәрен таптап, иҫән булһаҡ беҙ ҡайтырбыҙ тыуған илдәрҙе һаҡлап. Днепрҙы сыҡҡан саҡта йыр йырланыҡ елдәргә, фашизмды тармар итеп ҡайтып килдек илдәргә. Миңнеғол ағай ҡурайға ла, йырға ла маһир кеше. Әле йөрәк өйәнәге уға был һөнәрҙәрен күрһәтергә ирек бирмәй. Шулай ҙа ҡарт яугирҙең күңеле уяу, Һәр яңылыҡ менән танышып бара, уландары, ҡыҙҙары, кейәүҙәре, ейән-ейәнсәрҙәре ни менән мәшғүл, һәр саҡ ҡыҙыҡһынып тора, уларҙың һаулығына, уңыштарына ҡыуана. Бөйөк Еңеүҙең 65 йыллығын ҡаршылаған көндәрҙә ул түңәрәк һандың килеп етеүен көтөп тормаҫтан, беҙгә бөгөн именлектә, ирекле илебеҙҙә йәнебеҙ теләгәнсә тәгәрәп китеп йәшәргә форсат биреү өсөн үҙҙәренең ҡанын да, йәнен дә аямаған Шайморатовсы, Кусимовсы, гвардеец Миндуғол Арыҫланов ише иҫәпле генә яугир ветерандарыбыҙға ҡыуаныс артынан ҡыуаныс менән йәшәрлек шарттар тыуҙыраһы ине. Өфөлә сират менән әллә күпме ветеран фатир асҡысы алды. Курск өлкәһе губернаторы әйтеүенсә, Курск дуғаһының 65 йыллығы уңайы менән фатирға ла, автомашинаға ла ветерандар сираты бөткән. Ә был өлгө алырлыҡ факт. Атап әйткәндә, беҙҙең бөгөнгө тапшырыуыбыҙ геройы Өфө ҡалаһында фатир асҡысы алған яуҙаштары кисергән шатлыҡҡа күптән лайыҡ. Геройлыҡҡа тәҡдим ителеп тә, шунан мәхрүм ителеүе лә, күкрәген биҙәп торған яугирлыҡ наградалары ла, оло йәштә булыуы ла, әле йөрәк өйәнәгенең эҙемтәләренән бушанмауы ла, тышты күрә алмай зарығып ултырыуы шул турала һөйләй бит. Республика етәкселеге, Баймаҡ ҡалаһы һәм районы етәкселеге лә уны иғтибарһыҙ ҡалдырмаҫ тигән өмөт бар. Тағы бер яҡты өмөт. Быныһы яу ҡырында, ҡамауҙа, тиңһеҙ алыштарҙа һынатмай, тере ҡалғандарҙың һәм һәләк булғандарҙың аманаты рәүешендәге өмөт. Ә уларҙың аманаты шунан ғибәрәт. Алматыла 28 панфиловсы иҫтәлегенә ҡуйылған стела кеүекме? Украиналағы Ширнухино ҡасабаһында башҡорт атлы дивизияһының дошман тылына ҡаһармандарса яһаған тарихи рейдына бағышланған мемориал һымаҡмы? Нисек беҙҙә лә күптән инде 30 Атаевсы менән генерал Шайморатовҡа республикабыҙ баш ҡалаһында һәйкәл булмауы аңлашылып бөтмәй. Исмаһам һуңғы Шайморатовсылар уларҙы күреү бәхетенә ирешһен ине. Ул сағында баҡый донъяға күскәндәрҙең дә рухы тынысланыр ине. Амин. Шулай була ғына күрһен. Хөрмәтленән хөрмәтле яу һәм тыл ҡаһармандары, ватандаштар, Бөйөк Еңеү көнө менән ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Ил йортобоҙға именлек, аманлыҡ.